Ia ro ma pasienku, ro ma pagi-pagi. Kau kenapa, ningku. Pertama dia ngaku lajang. Padahal aku yang ke-11, ina. Apa yang sangat terjadi? Maksudmu apa? Biar dileburkan ini, ina. Ro siang. Kau kenapa? Pertama dia baik. Lama-lama aku ibarat junggele, ina. Jadi maksudmu apa? Biar dibumihanguskan ini, ina. Nah, terakhir on do ngeri, sore-sore. Kau kenapa? Pertama-tama kami margait-gait. Terakhir kami lolong. Ini maksudmu apa? Jangan cepat ini menjalar, ina. Sude pasienku holan na aborsi. Aku masih sekali jatuh cinta. Pertama, margait-gait. Kedua? Terakhir, gait-gait loklok. Gait-gait. Nah, pocing inang taon ni. Diperiksa kumaraki. Ambil dari tengah-tengah. Belum terasa. Buat naik tengah-tengah. Ngomong Messi. Nang kontrak tu hoi. Oke. Molo di YouTube, di internet, molo bereng hamu songon on ma. Asi do rohana ma. Asliku terong do, hape gabe lapet. Terong dicabein. Mana mau gua. Nantoari jumpang ma au dohot pasienku hian. Na jolo kan bidan do au. Na hutinggalhon bidan, donganku bidan, pasienna adong na ngalian mohop, adong na pelensaon. Ia ro ma pasienku, ro ma pagi-pagi. Kau kenapa, ningku. Pertama dia ngaku lajang. Padahal aku yang ke-11, ina. Apa yang sangat terjadi? Maksudmu apa? Biar dileburkan ini, ina. Ro siang. Kau kenapa? Pertama dia baik. Lama-lama aku ibarat junggele, ina. Jadi maksudmu apa? Biar dibumihanguskan ini, ina. Nah, terakhir on do ngeri, sore-sore. Kau kenapa? Pertama-tama kami margait-gait. Terakhir gait-gait loklok. Jadi maksudmu apa? Jangan cepat ini menjalar, ina. Sude pasienku holan na aborsi. Daripada mardosa au, hutinggalhon ma bidan i, laho ma au tu dukun patah. Hubaen aplak di jabunta, menerima na taralit, sembelit, dohot na dili utang. Ro ma pasienku pertama, mahua ho? Taralit di holang-holang on, ina. Hudapol ma. Amang oi, ina. Lam hudapol. Taralit pe taho torus, asa ma taho songon on, ina. Sude karejoku, ndang adong na suman. Na boha do naeng au? Idia do parsilampu, ina, rohangku.